oh lo so letto vabbè inizia I can see that oh ... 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 Ok. Stupi! Venite, venite! Si buttano brutte! Che brutta animazione! Acqua! Chiuso! Potremmo avere problemi! E' roba! Che calcio! Che maldà! Il tesoro! Tesoro! Il sentore sta giù! Allora, stavolta facciamo un bel bel giante! C'è un bel giante! Cap! I pendicino! Il senti! Non sono! Il senti! Il senti! Il senti! Il senti! Il senti! c'è la strega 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 andiamo oggi mi hai insaputo o ho fatto la sfida, vabbè tesoro oh stavo sbagliando il tasso dovrebbe essere anche un tesoro un po' più si si e ci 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 che ci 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 E il resto suono. Oh, è quanti di... f***a quanti è... bravo io... piana... tutto prendiamo tutto metista... alghe... orca... ostico esso... e ci prendiamo anche questo... arriva la notte... vabbè lascia... vabbè lascia... vabbè... non riuscivano però fiarra luci ah queste alghe esempio andando meglio di prima ahia ah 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 and ah ah Corno duro, vai Ehi, qua è buono di diventare Forti Cappatemi da Oh caffero Dai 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 che muore dai Mamia Oh caffero Oh caffero Oh caffero Oh caffero Oh caffero Via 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 Non so dove sono andato ma meglio così Arrivo Arrivo Ok Ma bisogna fare il deposito Ehi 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 Loro Ah Proviamo un martello Anche il ferro battuto Ehi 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 Calico Ehi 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 Sì, non è vero. Oh Lumber Oh macchia mi sei incastrato Ehh No, no, no. No, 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 no. Un po' lentino in effetti. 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 asco Altro Jotun a a a a a a a no ti chiede la foste risa ok lo abbiamo risa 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 Oh è stato un po' di più è stato un po' di più un po' di più un po' di più non me bella le huella mi Iappam dove sei dove sei Iappam Ando Iappam dove sei Eccolo Arrivo bro, ti aiuto Eccomi, bella quella Dai dai facciamo, no, due sess In due ce la facevamo eh Vabbaaaa Giottono No la cura Eh cazzo Cazzo Aiutami bro Vale Vale Oh, cazzo, no, no, tutto ho perso, no Vabbè, cazzo Vabbè, cazzo Vabbè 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 Potenziare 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 Vabbè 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 vieni con me a fare il passaggio tristani perché perché non c'è una passaggio dai andiamo insieme oh porca pale una miseria ma la sono vista brutta già al primo ruoto andiamo andiamo ci sono opa me da oh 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 ok mamma oh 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 No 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 Serpentone Stavamo qua Cambra, perfetto Ecco Oh, spostati Eh, qua mo ci Lascio le penne Mamma mia, me la sono vista brutta Mamma mia Eh Che calina Cosa si sente lo testo? Mamma mia Stanno facendo il Ok a potenziare l'arma e vado a fare poter il serpentone anche io la armatura al metto il bay fuori di bull bay non lo posso fare più di poco materiali ok diventati più forte 344 va benissimo vado a fare questo livello 3 siamo l'auto di vicino cacchio non c'è ma l'auto vieni con me brand fly brand fly vieni e bravo quanto corri mazza più veloce i lupi con un colpo tutti vanno a fare il debito è uscito da uno dito che lo yoto ne è vicino il villaggio eccolo qua ora arriva il villaggio ci il villaggio può essere bravo brucio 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 spira sfera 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 occhio cura no bravo da che perdo vita mannaggia arrivo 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 no no la sera amici si brucia tutti vanna vanna bello questo cartellone lascia tutte le esce di fuoco si bruciano tutti no vedi poi mi scordo orca miseria guarda bisogna evitare quella sfera la guarda fa un sacco di danno brucio guarda vedi brucio lascio la scena di fuoco brucio brucio nuova sfera marca miseria marca miseria faccio booo booo magliana sfera brucio brucio di fuoco casta casta una sfera nonnaggia sempre tardi me ne accorgo brucio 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 tutto ragazzo ragazzi è morta ragazzi è morta ragazzi è morta si respinto dal toad perfetto ora possiamo andare ah il villaggio il villaggio il villaggio è la luna rossa arriviamo hanno suonato hanno suonato hanno suonato il corno questo ce la lascia bravi amici bravi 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 buco la forte guarda quanto fu fuoco lascia ah è il chiù no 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 mancava buco la mancava buco la ok dai ok dai finiamo no bravi bravissimi quindi quando lo facciamo tutti insieme robito finisce bravissimi bravissimi uno è morto ok mi porto potenziare senza interruzione mai ok ok anima non ce no anima non ce no dai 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 vediamo quanta vita c'è ora hai visto la pecorella di natale? che carino, voglio la pecorella eh, si compra vada andiamo homom aaaaaaahm dai oh boh oh mille, mille e sei dog, mamma mia eh qui va, qui va, si bravo ah ah che cus 哎 qui Schiva, schiva No, dritto Schiva, schiva, schiva Ma arriva la coda, la coda Da dove arriva? La coda Ma arriva la coda Mamma mia Oh no Que lindo Oh, aiutatemi Aiuto Aiuto Grazie Mamma mia Camicelle, mi devo curare Mamma mia Wow 1.500 Ho pedo Ho pedo Ha preso in pieno Tutti ci ha ucciso Non ci credo Ci ha ucciso tutti Ci ha ucciso tutti Fa pazzesca Tirava qualcuno Ci rianimava E' meglio Ah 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 Ma sono Quando Ma che bella In Natale Ma Ma Mamma mia In Osim No No Ho No No Ho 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 c'è dove sei donato io comando non fai bene questa casa come on Ma... Eh vabbè... dai che siamo tanti dai ce la facciamo dai che siamo tutti oh attenzione dai che è morto dai dai siamo fatto papà ma vediamo vogliamo fare anche il lupo serve eh che serve per costruire il ponte vedi 50 di piccolo 18 12 dico tutte le altre pietre ma hanno manco fatto il cuore mannaggia a loro avevo messo ecco perché non la fattoria non ci sta il materiale arriva la fattoria è tutto è un battuto fu un bello battuto si fa pure senza una porta è un battuto è un battuto la fattoria la fattoria andiamo a curarci è un battuto è un battuto è un battuto è un battuto il battuto ah uccidi yorkman, yorkman, non lo posso del conno di aloji ah l'hanno attivato il ponte aloji manca il nascondiglio nessuno l'ha fatto il nascondiglio levati non si vede più il tesoro di livello tre anime aspetta mi brand brand fly brand fly aspetta mi brand fly che arrivo arrivo brand fly e non lo so di qua è passato perché sono è ucciso invece è rimasto ottino brand fly where are you where you going ah di qua di qua vai giù cazzo va tutto qua siamo loro bella eccolo brand fly ciao brand fly hai trovato la strada brand fly andiamo insieme dai la vigia qua c'è il boss vediamo chi sarà un troll un lupo mannaro vabbè vabbè mizzi che quanto è forte vabbè è lì ah porca miseria con un salto ma è ucciso è lì brand fly help me bro nooo nooo mannaggia me l'ho curato brand fly please brand fly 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 brand fly